Nyob zoo na kuv ib tsoom me viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus, hnub no kuv kuj muaj sij hawm los qhia nej ntsuas lub tsho na yom. Peb ntsuas lub tsho ua ntej, ua ntej thaum peb yuav txiav los yog peb yuav xyaum ces peb yeej xyaum ntsuas tus neeg ua ntej tshaj plaws na, tab sis kuv tsis muaj tus neeg ces kuv yuav los qhia nej ntsuas ntawm tus hub no na yom. Ces ua ntej tshaj plaws no ces koj lawv sau cia na yom, koj sau cia hais tias npaj laij ces koj sau ib kab ib kab mus nqis mus nram no li no. Ces mam li L, ib yam kuv sau nyob nyob na yom, hoj uk thiab hoj L no na ces kuv cia sau uk L ces xab phoj, ces nyaus tuas xwb thiab nyaus kheev, voos kheev, peb tsuas muaj npaum no xwb na yom. Tab sis ua ntej thaum es koj ua tau lub tsho kuv mam li qhia nej ntsuas ntawm uk tam uk xum no na yom. Tab sis kuv tsuas hais lus Nplog no xwb, tab sis nej ib txhia yog nyob rau teb chaws Nplog ces yog nkag siab, tab sis yog tias nyob rau lwm teb chaws no ces tsis nkag siab, tom qab ntawd kuv mam li los qhia nej tom qab na. Ces peb mus ntsuas lub tsho na. Ua ntej thaum es koj ntsuas no ces koj yeej muab tus neeg thi no na yom. Ces koj tso txoj xaim me, peb ntsuas sab me na, peb ntsuas sab lej me os. Tso txoj xaim me raws nkaus li nws lub xub pwg thaum es qhov dhas ntawm no na. Kuv qhia kuv lub rau nej yom. Ntawm qhov kawg no yog tias cov tsho lawv tsis ua kom qhov no tsa tsa na yom, ces koj ua kom kawg nkaus ntawm qhov no na. Ho yog tias lawv ua ntawm qhov tsa tsa no ces koj mam txav tom ntej yom. Ces piv txwv tias nws lub xub pwg npaum cas ces npaum ntawd na, piv txwv li tus kab tus no yom, tus hub no nws lub xub pwg yog 39 na, ces koj yuav 39 thiab. Yog tias nws ua qhov ntawd tsa tsa no ces koj yuav ua saum toj zog no kom nws lus tso li tias 34 ntawd xwb na. Nws tias thaum es nws tsa los ces nws raws lub xub pwg ntawd ces thiaj zoo nkauj na yom. Ces 39 ces peb kuj sau kiag tias 39 no na yom. Ces thaum es nws lub xub ntiag ib txhia mas nyiam vas qhov no los, tab sis mas kuv no ces yog poj niam yam xwb ces kuv nyiam muab nws, kuv nyiam vas kiag ntawm nws lub xub ntiag los li no na. Ces nej tuav kiag txoj xaim me no ces nej vas kiag ncaj ncaj ntawm nws lub xub ntiag qhov su su no na yom. Ces nej yeej ua txoj xaim me kom tab tom txaus nkaus, tab tom txaus nkaus no xwb na yom, tsis pub kom es nws xoob. Yog tias cov nyiam hnav zawm zawm ces koj ua kom txaus nkaus xwb na, ho yog tias cov nyiam hnav xoob xoob no ces koj thiaj li ua kom nws xoob xwb no na yom. Ces yog tias koj ua nws tab tom li no no ces koj hnav los ces yeej tab tom xwb na yom. Ces lub no ces kuj yog tias 38, lub no ces yog 87 yom. 87, ces koj mam li them ntawm qhov duav no los koj yeej them ntawm qhov nqia kiag no xwb na yom. Qhov nqia kiag xwb na. Ces 66 ces koj yeej them kom es nws ceev kiag no yom. 87, ces 66. No yog kuv ua piv txwv rau nej xwb na, ces ntawm lub ntsag los nej kuj them kiag ntawm nws lub ntsag ntawm qhov nthuav ntawd na yom. Ces tsis muaj twg tuav koob rau kuv ces kuv tsuas ua tau no nej saib xwb na yom. Lub ntsag ntawm nthuav no ces kuj yog 87 thiab yom. 87, ces nej mam li them qhov ntev ntawm lub tsho na yom, nej them kiag ntawm lub xub pwg ntawm qhov caj dab li no na, li no na, no los ces nej kuj ntsuas seb nws nyiam hnav ntev li cas, nej kuj noog nws tias seb nws nyiam hnav ntev cas na yom. Ib txhia nyiam hnav lus, ib txhia nyiam hnav ntev los muaj. Ces lub no ces puas koj tib yog cov neeg loj li kuv ces lawv yeej nyiam hnav ntev 52 53 ntawd tab tom zoo nkauj xwb na. Ib txhia kuj nyiam hnav ntev 30. Ces no ces kuv ua 52 rau nej saib na yom. Ntev ntawm lub tsho yog 52. Ntawd ces tshuav sab tes na, tus no tsis muaj tes tab sis kuv yuav ua piv txwv tias yog thaum nej noog lawv tias seb lawv nyiam hnav ntev cas na yom. Ces yog tias lub lawv tsis caw ntawm xub pwg no ces nej them kiag ntawm qhov es lub xub pwg poob kiag los na yom. Ces them kiag ntawm qhov no mus seb lawv nyiam hnav ntev li cas na yom. Piv txwv lawv nyiam hnav ntev 38 ces nej ua 38, lawv nyiam hnav ntev cas ces nej tsuas noog lawv na yom. Ces thaum yog tias lawv nyiam hnav lub caw caw ntawm xub pwg no ces koj lawv txav los raws yam qhov pas tas koj them na, txav los pem toj no na, ces koj mam li them raws nws sab tes los. Ces nws sab tes seb nws nyiam hnav ntev txij li cas ces koj kuj noog nws ces koj them raws li ntawd xwb yom. Ces ua ntev li cas los tau na yom, ces lub no kuv kuj ua ntev li 40, kuv ua rau nej saib xwb na yom. Ces kuv sau rau no, ces nte 40. Ces lub voos na yom, lub voos tes na, ces nej kuj nug lawv tias seb lawv nyiam hnav ceev los hnav xoob na yom, los yog tias nyiam tes loj los tes me na. Ces pom kaj tib ntawm peb sab tes mas lub voos tes no nws me na yom, sab tes no nws loj no ces nej tsis pub kom lus de 20 xees na yom. Ces nws thiaj li tawm tau nws sab tes na. Yog cov ntaub, yog cov tes me tab sis zoo li kuv sab no ces twb tawm luag tsis tau yom, vim kuv yog neeg sab tes loj loj. Ces nej kuj noog nws yom tias seb nws nyiam hnav tes loj los tes me li ntawd na. Tab sis pom kaj tib kom zoo nkauj ces 20 mus rau 22 no na. Ces yog zoo nkauj yom, yog tias tes ntev phab nram no na yom. Ho yog tias tes lawv hnav tes luv saum toj no no ces koj xav maj ua kom tab tom lawv tab sis thaum koj ua mas koj yuav tsum ua kom xoob xoob tsawv no. Xoob tsawv no ces thaum lawv hnav tau los ces zawm nkaus lawv sab tes vim peb sab tes nws quav mus quav los no na yom. Ces yog tias koj ua zawm zaws lawm no ces thaum lawv hnav ces lawv ua li no ces tsis laib ces laib ceev ceev ces koj laib kho na yom. Ces kuv kuj ua sab tes ntawd tsis ntev heev ces kuv kuj ua 24 li no na. Ces thaum peb ua tau li no lawm na yom, ces peb mam li coj cov leb coj mus has na yom. Xyov nej puas pom tab sis kuv has rau nej saib na yom. Yog tias lub xub pwg no ces nej sau ntawm Hmoob ntawm Nplog tau lub sim no yog kuv sau ntawm Nplog na yom. Lub xub pwg ces nej muab has ob na, piv txwv tias tau 39 no na yom, ces nej muab has ob, muab 39 has ob seb tawm li cas ces yuav kiag li ntawd na. 39 has ob ces tawm 19.5, nej sau kiag 19.5. Ces tsam no ntawm lub mis na yom, ntawm lub hauv aw na, ces 87, ces nej muab 87 coj los has plaub na, 87 coj los has plaub, 87 has plaub ces tawm 21.75 na yom. 21.75 ces lub duav yog 66 ces nej muab 66 coj los has rau plaub na. 66 has rau plaub tawm 16.5. Ces tsam no nej mam li muab lub ntsag na yom, xab phoj na, coj los has rau plaub thiab no na. Has rau plaub ces kuv cia li ua qhov nyob nyob hais tias tawm, kuv tawm kiag rau tod tab sis thaum nej has nej has plaub na. 87 has rau plaub. Tsis paub xyov ua cas kuv lub xov tooj ho tuag na yom. Ces peb rov qab hais toj mus na. Ces lub xub pwg no ces has ob yom, muab 39 has ob rau 19.5 ces lub mis ces 87 ces muab has rau plaub ces tau 21.75 ces lub duav ces 66 na yom, muab has plaub ces tau 16.5 ces lub xab phoj ces ntawm lub ntsag na yom ces 87 ces muab has plaub ces tau 21.75 ib yam nkaus. Ces tsuas yog tias lub duav thiab lub mis thiab lub ntsag nej thiaj muab has plaub xwb na. Dua li qhov ces tsis has los. Ces thiab lub xub pwg no ces has ob vim tias yus muab faib ua ob npaug, yus muab quav txoj xaim mev ntawd ob zaug na yom. Ho qhov lub mis thiab lub duav thiab lub xab phoj no yog vim li cas ho has plaub no ces vim hais tias lub tsho ntawd muaj plaub txauj na yom. Vim tias sab xub ntiag no ces peb yuav kos tsis tau li ywj siab na, peb yuav muab nws quav lub nrab ces peb mam kos ib sab zuj zus, sab nrab qaum peb kos ib thib, sab xub ntiag peb kos ib thib, tab sis mas peb thiaj muab has plaub vim tias lub tsho ntawd muaj plaub txauj na yom. Ces ua ntej thaum es lub hoj wm no na, ces nej muab has tau plaub lawm, ces Muab hais plaub ces tau 21.75 na yom. Ces nej muab npuaj peb na, ua ntej thaum nej mus kos lub tsho na yom. Nej muab npuaj peb ces tawm yog 24.75 na. Ces yog cov nyiam hnav xoob no ces nej ua kiag 24, ua kiag 25 xwb los tau. Yog tias cov nyiam hnav es ceev no ces nej ua cuv 75 ntawm no na. Ces kuv ua rau piv txwv hais tias ua rau cov hnav xoob no na yom, ces muab npuaj peb ces 24.75 ces sau kiag 25 na. 25 no ces nej kom nej nco ces nej muab khij kiag no. Tsis paub lwm tus tab sis kuv nyiam nyiam muab khij no kuv thiaj nco qab tias ib theem zuj zus los na yom. Ces lub duav no ces 16.5 ces nej kuj muab npuaj kiag peb thiab. Npuaj kiag peb ces tau peb 16, 17, 18, 19, 19.5 na, 19.5. Ces nej muab khij kiag no nej thiaj nco qab thiab. Ces lub no ib yam thiab, yog nyiam hnav xoob ces lub duav thiab lub ntsag ib yam nkaus yom, 25. Vim tias thaum yus thej los cas ces nyob li ntawd na yom. Lub xub pwg no los nej muab khij kiag ua ib voos no na yom, ces nej thiaj cwb na. Ces kuv tsom rau nej saib yom. Thaum thej tau los zoo no puab ntsag me ntsis tab sis txhob xav cas na, kuv piav kom nej nkag siab xwb. Ces Ces tsam no no ces peb yuav los teeb tua npej rau ntawm daim ntawv es peb sau peb ua kiag no na yom. Kuv tsis paub tias seb nej puas pom na. Tsis muaj tus maib me, muaj tus maib loj loj no xwb. Ces kuv yuav los ua rau nej saib xwb na yom. Seb nej puas pom li na. Ces yog tias piv txwv tias koj yuav ua lub tsho, lub tsho kuv yuav qhia lub yooj yim rau nej ua ntej yom. Yuav teeb lub tsho, tsho qho mus rau nej ua ntej na. Peb ua lub tsis muaj lub xub pwg tsis tsa yom. Kuv los kos rau nej saib tso. Kuv mam li muab tsa rau nej saib na yom. Yog peb laj laj kos no ces peb kos ib sab no kom peb nkag siab xwb los tau na. Ces kos tau lub tsho no na yom. Ces peb yuav los kos lub tsho no rau ntawm daim ntawv no tso peb mam li mus kos rau daim peb yuav ua lub tsho na yom. Ces lub qho mus no no ces ua ntej thaum peb kos no ces kuv ua sab no zoo li nej tsis tshua pom yog li kuv hloov sab tod tso na. Ces tsam no ces peb ua tau li no na yom. Peb ua tau li no na. Ces peb kuj thej tau lub tsho thiab peb muab tau tua npej xwb tias peb yuav xaws lub tsho zoo cas na, peb muab tau lub qau tsho na yom. Ces peb, kuv sau ntawv kwab ntsag txhob xav cas ntev ntev tsis tau sau ntawv li ces sau tiaj li tsis tau na yom. Ces tsam no peb los kos lub tsho qho mus ntawd na. Lub tsho qho mus hais lus Hmoob ces tias lub caj dab yeej yeej no los yog cas tsis paub thiab yom. Ces nej kuj khij ib txoj kab no ua ntej tshaj plaws ces nej mam li khij txoj kab ntawm xub pwg. Ces nej khij tau txoj kab ntawm xub pwg no ces ntawm npaj laij no yom, ntawm lub xub pwg muaj li cas ces nej thej kiag txoj, nej thej kiag cov me me no na yom, vim tias peb sab yog sab me ne yom, cov xees no na, seb muaj pes tsawg ces peb yuav li ntawd na. Ces nej 19.5 na yom, ces nej yuav kiag 19.5, 19.5. Sau no kom yus nco qab tab sis thaum yus ua tiag tiag yus mam li mus ua na yom, vim tias yus yeej thej tiag tiag kiag tab sis mas no yog yus sau ntej xwb. Ces txoj ib ces yog txoj kab xub pwg, txoj ob ces yog txoj kab ntawm mis, txoj peb ces yog ntawm duav, ces txoj plaub ces yog ntawm lub ntsag xab phoj yom. Ces koj mam li phwj 4 xees rau nram ko taw na. Ces nws tsuas muaj npaum no txoj kab xwb na lub tsho, txoj xub pwg, txoj mis, txoj duav, txoj ntsag ces tag no xwb na yom. Ces thaum es nej thej na, ces no yog kuv ua piv txwv rau nej saib ua ntej xwb os. Ces lub tsho, ces thaum nej thej na yom, ces lub tsho no ces nej muab Nej yeej ua raws ib yam li qhov nej thej no kiag, thaum nej ua tau li no na yom, ces no nej thiaj li ntsuas kiag no mus. Tab sis kuv yuav piav txog tias yog vim li cas nej thiaj li paub nqis cov kab no los li no no na yom. Ces thaum nej nqis cov kab no no ces lub xub pwg no ces nej yeej ua tib khij kab no kiag na, xub pwg no yog lub tseem ceeb tshaj plaws na. Ces nej mam li nqis ntawm xub pwg no los, yog tias cov es tshis loj heev na, ces peb li peb cia li daus ua ntawm qhov xub pwg ntawd xwb los yeej haum neeg hnav li os. Qhov nqis los rau ntawm lub mis na vim tias peb txiav tas li ces peb paub ntsuas txog tus neeg hais tias neeg loj los neeg me na yom. Ces peb nqis nqis kam li ntawd ces peb yeej paub nqis na, ib txhia mas yeej thej kiag tab sis kuv tsis tau qhia qhov es thej ntawd rau nej yom. Ces no kuv li kuv txiav tas li ces kuv swm lawm na, ces kuv nqis li cas los yeej haum lawv hnav tag li na. Ces kuv ces yog tias thej tau lub mis ntawd yog 21.75 ces kuv muab npuaj peb, npuaj peb ntawd yog qhov es cov kab es no koj yuav tais ntawm lub mis xwb na, vim tias ib sab no ces peb ua 1 xees 5 ces ob sab ces 3 xees na yom. Ces thiaj li ob sab ntawd muaj 3 xees ces peb thiaj muab npuaj peb no xwb na. Qhov ntawd yog qhov haum haum neeg tas zog na yom. Ces qhov no xub pwg no rau nram es lub mis no no ces txoj kab na yom. Ces kuv nqis no ces yog kuv nqis yog 18 ntawd na, 18 los yog 19 ntawd na yom, 18 ntawd xwb na. Ces mam li nqis pem xub pwg no los rau nram lub duav ces yog tias cov es qhib taub tsawv thiab cov neeg nruab nrab xwb no ces yeej nqis kiag 37 xwb ces txhua txhua tus neeg ces yeej haum kiag 37 xees ntawd na yom. Yog cov tsis txiav duav na, ces koj yeej nqis kiag li ntawd xwb na. Yog tias cov txiav duav es nws teej li ub li no thiab nws yuav txiav txog qhov twg no ces koj mam li ntsuas raws nws lub duav xwb no yom. Ces lub xub pwg no los txog rau nram lub ntsag no no ces pas tas peb thej tau yog 52 na yom, qhov ntev na. Ces koj ua kiag qhov ntev no los 52 xwb na, 52. Ces tsam no ces koj mam li thej qhov no mus rau tom no na yom. Ces pas tas peb thej tau 21.75 ces npuaj peb ces yog 25 na yom. Ces koj cia li thej kiag ntawm txoj kab xub ntiag ntawm no mus rau tom no yog 25 kiag xwb na, 25 ces koj mam li phwj li 1 maib vam los yog tias 3 xees ntawd na yom rau qhov tom no no ces lub duav no los ib yam thiab. Koj thej tau yog 16.5 no ces koj muab npuaj peb vim tias txoj kab ib pliag peb yuav nkaum ntawm txoj kab no 3 xees na ces koj muab npuaj peb na yom. Ces tau 19.5 ces koj thej kiag qhov no kom txog no ces 19.5 kiag xwb. Ces thaum laib li no lawm ces koj mam li phwj 1 maib, qhov koj phwj no yog phwj thaum koj txiav na yom. Qhov no ces yog qhov lub tsho kiag xwb ces koj laib phwj 1 maib los yog 3 xees ntawd ib yam nkaus. Koj phwj pem no li cas ces nram no li ntawd ib yam nkaus. Ces ntawm lub ntsag no los kuj ib yam thiab, koj thej tau yog 87 ces muab has tau yog 21.75 no yom. Ces na yom, kuv lub xov tooj tsis paub tias xyov ua cas pheej tuag, kuv ua dua tshiab rau nej saib xwb na yom. Ces ntawm lub ntsag ces has tau los yog 21.75 ces koj kuj muab npuaj rau peb ces tawm 25 ib yam nkaus li lub hauv thiab na yom. Vim tias npuaj peb ntawd yog npuaj txoj kab es koj xaws koj ib sab ntawd 1 xees 5 ces ob sab yog 3 xees na, thaum koj muab quas los xaws na yom, ces nws yeej tab tom li lub tsho no. Ces 25 ces koj mam phwj 1 maib ib yam nkaus li qub. Koj phwj 1 maib ces 1 maib tag nrho, koj phwj 3 xees ces 3 xees tag nrho thaum lub tsho los thiaj tab tom yom. Ces khi kiag no xwb. Koj txiav los koj yeej txiav kiag li no xwb na. Laij no na yom, ces lub xub pwg no ces, tsam no ces ntawm lub mis ces yog vim cas nej thiaj li paub ua txoj kab ntawm lub mis no yom. Sab no yog xub ntiag, no yog tom tav. Ces ntawm lub mis no no ces ib txhia kuj nyiam thej kiag ntawm ob qho su su ntawm ob lub hau roob ntawm lub mis na, los ces lawv muab has ob kiag ces tau txoj kab no na. Tab sis Peb txhua txhua tus tib neeg ces lub xub ntiag yeej nyob ib yam thiab lub cev los yeej zoo ib yam xwb nawb poj niam na yom. Ces tsawg tsawg leej lub mis thiaj nyob sib sib ti los yog nyob dav dav xwb na yom. Ces kuv no ces kuv muab ntawm qhov no thiab qhov no coj los ham peb seb tau li cas ces kuv yuav kiag qhov no na. Ces nej tseem siv li kuv los tau, ho nej mus thej ntawm nws ob lub hau roob ntawd los tau, ces nej mam muab ham ob ces lab li cas ces nej teb vim tias yog vim cas thiaj ham ob, vim tias lub tsho no muaj ob sab na yom. Piv txwv tias ob lub mis nyob nrug no na, ces koj twb teb laib nruab nrab xwb na yom, ces koj yuav tsum tau ham ob no na. Ces poob ntawm txoj kab no no na, ces koj kuj khij kiag txoj kab no. Piv txwv tias poob 25 na yom, 25 ces ham peb seb laib cas na yom, xam pej xaus xij na yom. Ces 24 ces tshuav 1 xees ces koj cia ua cuaj kiag los tau, koj ua 85 los tau na yom. Nyob ntawm koj ua xwb na qhov no na. Tsho xwb ces nws yeej tsis cam kam li tej dab tsi na yom, hais tias koj yuav ua li ntawd yuav tsis zoo hnav los yog tsis haum los yog zoo cas na. Kuv twb ua los lawm yeej tab tom xwb na yom. Ces koj ua yim xwb los tau, 85 los tau yom. Ces no ces ua yim kiag xwb los tau. Ces ua yim no ces no mus txog rau tom txoj kab xub ntiag no no ces yim yom, ces koj yeej yim no los yim thiab, 8 xees na yom. Ces no 8 xees thiab no na, ces ib yam nkaus ces koj khij kiag los no ces koj, ces thaum koj khij tag los na ces koj ntsuas pem lub mis los ces koj kuj ntsuas no na yom. Thaum ua ntej thaum lwm hnub tso kuv mam li qhia qhov nej ntsuas na. Piv txwv tias nej ntsuas ntawm lub xub pwg na yom, tus neeg lub xub pwg los txog ntawm lub qab mis seb tau li cas ces nej sau li ntawm piv txwv tias tau 31 no yom, tau 31 xees ces nej sau, nej nqis no los 31 xees ces nej kom hauv daim ntawv los ces 31 xees ib yam na. Ho ntawm lub su su ntawm lub mis lub hau roob ntawd na yom, nej thej kiag saum xub pwg los txog ntua ntawd tau li cas nej kuj yuav li ntawd. Piv txwv tias tau 24 no na yom, ces nej yuav kiag 24 ces nej kom hauv daim ntawv nej kom 24 kiag thiaj haum nws lub mis ntawm qhov su su ntawd na yom. Ces qhov no mas thaum peb kawm lawv yeej tsis qhia na yom, tab sis mas ua ntej thaum kuv los qhib hab ces kuv ua khaub ncaws tsis zoo hnav kiag ces lawv thuam thuam tias qhov ntawd pheej su su no ces kuv thiaj los xyaum qhov no rau no ces kuj tab tom tab tom tib neeg tas li na. Ces txawm kuv vib thi no yooj yooj yim xya yim vib thi no xwb los kuv xaws cov lub qhab yeej tsis tshua tib na yom, vim zoo zoo hnav kawg li thiab no na yom, ces kuv thiaj li muab los qhia rau nej. Ces 31 no ces koj nqis ntawm lub qab mis xwb os, kiag ntawm qhov nqis ntawm lub qab mis qhov su su ntawd los nqis ti kawg nkaus ntawd xwb na yom. Ces 31 no, ces nyob ntawm koj ntsuas lawm seb tau pes tsawg, koj txhob yuav qhov li kuv qhia koj no na yom, koj mus ntsuas tus neeg tiag tiag ntawm qhov xub pwg, koj ntsuas kiag ntawm qhov xub pwg koj ntsia no pom kiag ntawm qhov xub pwg es tus neeg lub xub pwg ntawm ib sab ntug caj dab ntawd los mus na yom. Yog tias lawv hnav tsho no ces koj ntsuas kiag ntawm lawv txoj kab tsho ntawd nqis los na yom. Ces laib li no ces thaum koj teb ces sab no, no yog txoj kab nruab nrab na yom, ces sab no 1 xees 5 ntawm lub duav xwb na, xab phob ntawm lub duav xwb na. Ces ib sab 1 xees 5 na yom, ib sab 1 xees 5 ces nram ko taw no no ces koj yuav ib sab 1 xees, tab sis mas koj yeej npuaj peb ib yam nkaus na yom. No ntawm lub duav no ib sab 1 xees 5 ces ntawm lub xab phob ces ib sab 1 xees na, yuav ib nyuag me zog ces koj mam khij qhov 1 xees 5 no los rau ntawm qhov 1 xees no. Ces qhov 1 xees 5 no los ntawm qhov 1 xees no muaj ob txoj kab no na yom. Ces ntawm lub duav no ces ntawm qhov es 31 nqis los ti pem no ces koj yeej ib sab 1 xees 5 yam nkaus ces koj mam li khij kiag los rho maib khij, tab sis no kuv rho tes khij rau nej xwb na. Khij kiag los ib yam no thiab yom. Ces ntawm lub txiv mis no no ces koj mam li ib sab yog 0.5 na, 0.5 xees sab me me ntawd na yom, ib nrab ntawm 1 xees ntawd na. Ces koj mam khij qhov nqia no mus pem. Tab sis thaum koj keej keej lawm ces koj teb ib sab xwb na. Kuv teb ib sab xwb tam sim no, tab sis no kuv qhia nej kuv thiaj li qhia kom nej thiaj paub tias peb sab, muaj ob sab no yom, muaj peb txoj kab no, kuv ua ces kuv ua yooj yim no xwb yom. Ces thaum es koj xav paub tias yog vim cas koj thiaj paub hais tias txoj kab ntawm qhov tso no poob qhov twg yom, koj twb muab ham peb pas tas, thaum peb ham ntawd na yom, tau yim ces koj kuj los tom no, tom lub qhov tso no los rau tom txoj kab yog nqis saum xub pwg los na, ces kuj 8 ib yam nkaus thiab na, 8 xees no yom, 8 xees ib yam nkaus thiab na. Ces koj mam li nqis saum xub pwg no, yog tias cov tsis muaj ntsej no ces koj nqis 2 xees xwb. Yog tias cov muaj ntsej no ces koj nqis 2 xees thiab ib nrab na yom. Cov theem me me ntawd ob theem thiab ib nrab na, cov leb me na yom. Ho yog lub no tsis muaj xub pwg no ces koj nqis 2 xees xwb, ces koj mam khij kiag 2 xees los rau ntawm txoj kab 8 xees no na yom, txoj kab koj los tom qhov tso los 8 xees no. Ces yog vim cas koj thiaj li ho paub tias pem xub pwg no na yom, es txoj kab koj yuav khij mus pem qhov tso no na, es mus txuas rau qhov twg no na, ces koj mam li muab qhov ntawm koj nqis 2 xees no na, koj twb nqis lawm 2 xees lawm yom, koj mam muab coj los thej kiag qhov no mus rau nram no seb tau pes tsawg na. Piv txwv tias tau 20 yom, piv txwv tias tau 20 ces nim no koj nqis yog es 10 kiag los tau, ho nqis cuaj los tau na. Yog tias piv txwv tias tau 18 na yom, koj muab has ob na yom, 18 has ob ces tau cuaj, ces koj nqis cuaj tau, ho yog 20 has ob ces tau 10, es koj tseem nqis cuaj thiab nqis 10 los tau, nws tsis cam kam li na yom. Qhov no na, ces qhov zoo tshaj ces koj ua luv ntawm tus leb na yom. Piv txwv tias koj has tau 20 na yom, ces 20 has ob ces tau 10 na yom, ces koj nqis cuaj. 20 has ob ces tau 10, ces koj nqis kom luv 1 xees ntawd na los tau na, ces koj nqis cuaj xwb los tau na yom. Ho yog 18 has ob es tau, yog pes tsawg, 18 has ob ces tau cuaj thiab yom. Tau cuaj thiab ces koj nqis yim xwb los tau na, nqis ntawm lub xub pwg no los no koj yuav khij txoj kab no yom, ho koj tseem cuaj kiag los yeej tau tsis ua cas li yom. No ces nws tais tuam ntawm peb no ces yog koj nqis cuaj kiag txhua lub tsho xwb los yeej tau, vim tus rog tus yuag los lub xub pwg yeej zoo ib yam, lub mis zoo ib yam xwb na yom. Ces yog tias nej ua tais tuam los yeej tau yom, nej cia li nqis kiag ntawm lub xub pwg no los rau ntawm qhov koj yuav nkhaus ntawm lub mis no na, ces koj nqis kiag cuaj xwb los tau na. Ces kuv no yog kuv ua piv txwv rau nej xwb os, tsis tau khij tiag tiag ntawm lub tsho yom, tab sis kuv los piav rau nej kom nej nkag siab xwb. Ces nej kuj khij ntawm txoj kab tim no los cob ntawm lub mis no yom. Ces qhov no ces yog txoj kab es koj yuav tais ntag na, ces koj mam li khij txoj kab no. Txoj nram no ces koj nqis 1 xees 5 na, 1 xees 5 ces koj mam li khij mus rau tom no, ces koj mam li los cob khij me zus me zus los cob ntawm lub mis no. 1 xees 5 los tau, 2 xees los tau, yog cov nyiam hnav es kom nruj nruj kom zoo ces 2 xees los tau na yom. Koj khij tau li no lawm ces txoj pem toj no ces yog tias lawv nej nyiam es xaws ob sab na yom, ces koj khij txoj pem toj no los mus thiab kom txoj kab no zoo ib yam nkaus los. Vim tias txoj peb ua no peb nqis no ces twb yog txoj hauv plawv txoj tais kiag na yom. Ces koj rho maib, tus maib kooj kooj ib khij os, tab sis no yog kuv teb rau nej ces kuv ua no xwb na yom. Kuv koob mas co ntsoog. Ces thaum tau li no yom, tau li no ces nej mam coj mus teb rau lub tsho na. Ces muaj sij hawm no ces kuv mam li los kos lub tsho rau nej saib, tab sis no yog kuv qhia nej ua ua ntej xwb na yom. Ces kuv tsuas qhia nej li no xwb es thaum no kuv muaj sij hawm ces kuv mam li los kos lub tsho thiab los txiav kiag los xaws kiag rau nej saib na. Tshuav lub nrab qaum, tsis nco qab na, tshuav lub nrab qaum thiab. Ces no yog, daim no yog lub xub ntiag, sab xub ntiag na yom, ces sab nrab qaum kuj ua yooj yim no xwb. Yog tias cov phua nrab qaum no, peb yeej ua cov phua nrab qaum ntau xwb, peb muab coj los xaws rau na. Koj khij ob txoj kab no yom, thiaj zoo nkauj. Ces khij ob txoj kab ntawm nrab qaum tag ces khij txoj ntawm xub ntiag yeej khij, txoj ntawm xub pwg yom, ces yeej khij yog nkaus ib yam li sab xub ntiag tab sis txoj kab nqis ces nws txawv zog yom. Li no, ib yam nkaus tab sis mas txoj kab nqis na, ntawm lub xub pwg ntawm sab xub ntiag no na yom, ces cov kab mus tas tom no mas yeej ua ib yam nkaus xwb na. 19, 15 ntawm lub xub pwg na yom, ntawm lub mis ces 25, ces ntawm lub duav ces yog 19, 15, ces ntawm lub ntsag ces kuj yog 25 thiab. 25 ib yam thiab ces koj mam khij no los, no yog kuv ua yooj yim rau nej saib, khij rau nej saib kom nej nkag siab khij xwb na yom. Ces koj mam li phwj ib maib ib maib ib yam nkaus qub yom. Phwj ib maib ib maib ib yam nkaus qub na. Kuv tsuas ua no rau nej kom nej nkag siab xwb ces qhov nqi thov txim thiab na yom, tsis paub tias yog kuv xov tooj ua cas nws pheej tuag tuag na yom. Tsis paub li na, ntshe yog thaij ub thaij no ntau dhau cia na yom. Ces kuv rov qab los piav txog ntawm lub nraub qaum no yom. Ces ntawm lub nraub qaum no ces nws nqis txawm ntawm lub xub ntiag na yom. Ces ntawm kab xub pwg no los rau ntawm lub mis no ces sab nraub qaum ces yog 18 na yom. Nej kom zoo hnav ces nej yuav tsum nqi ib yam li kuv nqi no na yom. Ces kuv xaws rau lub qhab lawv kuj tias zoo hnav thiab tsis ceev no na yom. Ces tsis ua rau yus nyob nyuaj nyuaj cuag li yus ev ib nra na, nws ua yooj yooj yim, nws nyob yooj yooj yim rau yus no na. Vim tias lub xub pwg no nws yeej ntev zog lub xub ntiag thaum koj thej txoj kab no yom. Ces lub xub pwg no nqis los rau no ces nej phwaj 2 xees na yom. Ces sab xub ntiag yog 18 ces sab nraub qaum yog 20 na. Ces tsam no ces ntawm lub duav no ces sab xub ntiag yog 37 ces ntawm nraub qaum ces yog 39 na. Ces ko taw no los ib yam thiab, nws yog es 52 ces peb ua 54 na yom. 54 na yom, ces thiaj zoo hnav. Ces thaum nej ua, nej ua ces nej twb yeej khij txoj kab no ua ntej ne yom. Ces nej mam li rho tus maib coj los ntsuas es qhov no mus rau tom no na. Ces nej 20 no ces nej mam li khij 20 tod, tab sis nej yuav tsum es mam ib qho tias 20 saum xub pwg los poob rau qhov twg thiab nej mam khij thiaj ncaj thiab os. Ces 20 saum xub pwg los ntawm lub duav poob qhov twg raws txoj kab no ces nej mam khij mus thiaj ncaj thiab. No los ib yam nkaus, ntawm ko taw no los ib yam nkaus yom. Ces nej khij no yom, ces thaum nej khij tau ob daig li no na, nej khij tau lub cev zoo no tag ces nej twb yeej ua tau txoj kab ntawm no tib si na yom. Ces nej nqis ntawm lub nraub qaum no ces sab xub ntiag nqis yog es 9 na yom, ces sab nraub qaum ces nqis 10, nqis 10 ntawm qhov lub xub pwg los rau ntawm qhov no na yom. Ces nej nqis 10 lawm ces nej nqis laib no ces nej kooj ntawm qhov no ces ib pliag kuv mam li qhia nej kooj na yom. Sab xub, qhia kiag nej kooj tsam no kiag mus los tau. Sab xub ntiag no ces nej ua kooj zog no. Tab sis thaum kuv yuav teb ces kuv mam li ua rau nej yom, tab sis no yog kuv ua piv txwv rau nej xwb. Sab nraub qaum ces ib nyuag ncab zog ntawm qhov lub qhov tso qhov no los rau no na, txhob ua ti ti mus nrad ib tsam ces tsis zoo hnav na yom. Ces lub xub pwg no ces lub xub pwg no ces nej khij kiag ntawm qhov es nej saib nej yuav lub qho li cas na yom. Tsis paub tias saib nej puas pom kuv li os lawm. Rub kom ze zog nej thiaj pom. Lub xub pwg ces yog piv txwv tias lawv nyiam hnav tsis xu heev na yom, ces koj nqis li 12, 13, 14 ntawd na yom, heev kawg nkaus 14 na. Ces lawv yog nyiam hnav tsis dav heev no ces koj ua 8, 8 yog tais tua kiag no 8 xees na yom. Ho yog tias lawv nyiam hnav xu xu dav dav ces 9, 10, 11, 12, 13 mus li na yom. Ces koj mam li khij, koj mam li yog tias koj tsis tau keej na. Rov qab thiab npais txog ntawm lub tsho rau nej na yom, sab nraub qaum thiab sab xub ntiag thiab ntawm lub caj dab na, vim tias pas tas hais tsis tau tag na yom. Muaj lwm thiab ces sawv mus sawv los thiab, cov me viv ncaus ua siab ntev na. Ces ntawm lub caj dab no ces yog tias lawv tsis nyiam hnav xu heev ces nej mus ntawm txoj kab xub ntiag no mus rau tom no ces yog 8 xees xwb na. Yog tias nyiam xu ces 9, 10, 11, 12, 13 mus li na nyob ntawm lawv, tab sis nej noog tias lawv puas nyiam hnav xu xu los yog lawv nyiam hnav kom ti tsawv lub caj dab ces lawv tias lawv nyiam hnav ti tsawv no ces nej ua 8, yog lawv tias lawv nyiam hnav thaj maj das no ces nej ua 9 na yom. 9 xees na, nej nkag ntawm lub caj dab no, ntawm lub xub ntiag no mus rau tom lub xub pwg ntawm tom caj dab na ces 8 xees, 9 xees, qhov ntawd yog qhov ob qho lawv tsis xu heev yom. Ces 10, 11, 12, 13 no ces yog lawv nyiam hnav xu zus xu zus mus na. Xab phob ntawm lub qhov muag no xwb. Ces yog tias lawv tsis nyiam hnav no xu heev, lawv nyiam hnav thaj maj das xwb no ces nej nqis yog 14 xees na yom. Ces yog tias nej twb, nej nkag nkag siab lawm no ces nej cia li khij ua mus raws ib yam lub qauv pem qhov kuv kos pem na yom, los rau ntawm no yom. Nej saib lub qauv zoo cas ces nej kos ntawd, yog tias nej tsis tau keej no ces no yog 14 lawm ces nej nqis saum lub xub pwg no los yog 14 yam nkaus ces nej mam khij txoj kab ncaj no tom no los yom. Ces nej thiaj paub txog tias qhov twg na ces nej mam li khij raws pog saum lub caj dab no los, nqis los rau ntawm lub xub ntiag ntawm qhov lub qho no ces thaum nej txiav los nej txiav raws nkaus yam no yom. Ces tsam no ces ntawm lub xub pwg ces nej yeej khij ntawm lub caj dab ntawd poob qhov twg ces nej yeej khij qhov ntawd mus rau nram lub xub pwg na yom. Ces nej phwaj yog phwaj 1 xees tawm na, nyob ntawm yus phwaj, phwaj 1 xees tawm 1 xees tsiab tau tab sis yuav tsum phwaj yam nkaus tag nrho ob sab xub pwg tib si no na. Ces yog tias nej nkag tau li no lawm ces sab nraub qaum ces nej nkag ib yam nkaus thiab, yog nej nkag yim lawm ces nkag yim ib yam nkaus na, nkag yim. Ces ntawm nraub qaum no mus rau tom lub xub pwg na yom, no yog nraub qaum ntawm nruab nrab ntawm nraub qaum kiag no txoj kab na. Ces nej mam li nqis yog 4 xees, rau qhov tias yog khawm ntawm xub ntiag no ces nej nqis 4 xees xwb os. Yog tias khawm ntawm nraub qaum no ces nej xav maj nqis tau ntau ntau xees los rau pag nram tej no li na yom. Nyob ntawm lawv nyiam lawv tsis nyiam xwb ces nqis plaub no ho 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 li ntawd rau pag nram tej li na yom. Los nej nqis tau yam nkaus, ces nej nqis tsawg xees ces nej tsuas khij mus pem tsawg xwb yom. Ces nej kuj khij kiag los no. No kuv ua piv txwv rau nej xwb os, ntawm lub tsho tiag tiag kuv tseem tsis tau ua no, yog kuv ua piv txwv rau nej kom nej paub txog vib thi thej lub tsho xwb. Ces nej tseem mus ua los nej saib cov xees no ces nej ua yog nkaus li kuv ua no kiag xwb os. Ces phwj ntawm sab xub ntiag li cas sab nraub qaum ces ib yam nkaus ntawd na yom. Ces tsam no ces txoj kab ntawm no, txoj kab ntawm no ces nraub qaum, xub ntiag na yom, xub ntiag yog es nkag yim, nkag yim ces nej yuav tsum tau es nkag 10 na, vim tias sab nraub qaum nws dav zog thiab ib pliag koj twb yuav noj ib qho ntawm qhov sab nraub qaum es mlo mlo ntawm lub duav, kuv tsis paub lus Hmoob tag li thiab, qhov es es ntawm lub duav, qhov niag nqia nqia ntawm nraub qaum ntawd na yom, ces nej twb yuav muab nws kooj ib qho tawm pov tseg na, ces nej nkag 10, nej nkag 10 ces, nej nkag 10 ces nej tsis tas ua raws ib yam li pem xub pwg nqis los li na yom, nej cia ua txij ntawm lub duav no xwb os. Ces tsis zoo ib yam sab xub ntiag yog muaj mis koj yuav thej puag pem no los, nej ua khij kiag no los xwb. Ces nej ua ntawm lub duav no xwb ces nej tso tus maib kooj qhov no ces no yog txoj kab es koj yuav quav no yom, ntawm qhov nruab nrab no na ces koj mam mus ib sab 1 xees 5 ib yam nkaus sab xub ntiag thiab, tab sis mas txawm qhov tias puag pem no nws tsis muaj lub mis ces koj tsis tau siv thej los kom nqia txog twg ib yam lub mis na. Ces koj tsuas los txog no xwb ces koj mam li khij no mus rau nram qhov 1 xees nram no na. Nco ntsoov tias lub ntsag no ces koj phwj txoj kab no 1 xees xwb na, ho lub duav no ces koj thiaj li phwj 1 xees 5 na yom. Ces thaum koj phwj 1 xees xwb ces thaum koj xaws los txog ntawm es qhov tav no na, koj txhob xaws raws ib yam li qhov es koj thej no. Piv txwv tias 25 no na ces koj luv 1 xees los tom no los yog 1 xees 5 los tom no koj mam li xaws los koj thej li no koj teb li no ntag, tab sis thaum koj xaws los ces koj yuav tsum xaws los txog ntawm qhov no yom. Ces nqis los nram no na nws thiaj zoo hnav, nws thiaj tsis tshua nthuav nthuav ntawm lub ntsag na. Ho koj tseem xaws kiag ib yam li qhov koj no los ib txhia lawv yeej nyiam hnav kom es lub ntsag ntawd nws ib nyuag tsa tsawv no yom. Nyob ntawm tej tug tsis tshua muaj ntsag ces lawv yeej nyiam hnav kom es lub tsho ntawd tsis txhob puab puab lawm heev, kom es lub ntsag ntawd ib nyuag nthuav zog me ntsis na, ces koj ua raws ib yam ntawd los tau. Ib txhia no ces lawv nyiam kom es hnav puab raws nkaus lawv lub cev no ces koj yuav tau nqis 1 xees no yom, los yog tias nqis me ntsis na, txhob xaws raws yom. Ces thaum tag no no ces koj yuav khij mus rau pem no yom, ces koj siv tus maib kooj na yom. Kuv tus maib kooj no ces kuv nyob tim no ces nws zoo ib yam li tus pas xab leem na yom, tus maib kooj pas xab leem na, tab sis nyob tim no no ces kuv tsis muaj ces kuv siv tus zoo no na yom. Kuv siv tus zoo no xwb, kuv tseem tsis tau mus yuav na yom. Ces nej muab tso kiag rau ntawm qhov no na, ces nej khij mus, khij raws, nej muab tso qhov twg zoo nkauj ces khij qhov ntawd na, tab sis nco ntsoov tso qhov kooj kooj no tso rau ntawm txoj kab no, ces qhov ncaj ncaj ntawd mus rau sab pem os. Ces nej mam tso qhov twg zoo nkauj ces khij qhov ntawd mus xwb na, nej txhob ua raws ib yam li qhov nej mus kawm los. Kawm los ces nws tsis zoo hnav, tab sis yog nej ua raws ib yam kuv ua no ces nws yeej ok me me thiab. Ces nej khij, nej txhob khij siab siab na yom, vim tias yog nej khij siab siab no ces nws su su na yom. Ces nej yuav tsum tso seb saib seb qhov twg zoo nkauj ces tso qhov ntawd mus na. Nws tsis cam kam hais tias yuav ua kom raws ib yam thaum yuav mus kawm. Nej tseem mloog kuv hais li no los nej ua li cas nej nkag siab ces nej ua xwb na, nws tsis muaj npa ham txog ntawm lub tsho li yom. Ces nws zoo no yom. Ces koj nco ntsoov tso maiv saib ob txoj kab ntawd kom zoo nkauj yom. Tab sis yog thaum koj nkag siab lawm kuv mas kuv nkag siab ces kuv teb ob txoj kab, txoj kab tais kiag thiab txoj kab koj thej kiag ntawd xwb ces thaum koj xaws los ces sab no, sab nrab qaum no ces koj xaws ntawm ko taw no mus, nyob ntawm ob txoj kab ntawd na, koj xaws seb koj tais ncaj sab twg koj xim tes ces koj xaws sab ntawd mus, tab sis mas nco ntsoov tias txhob tais yuam kev txoj kab nim no koj khij sab tom qhov tso no, koj nco ntsoov tais sab puab tom xub ntiag los yog lub kwj nrab qaum no tas li txhua txhua daim, sab xub ntiag los ib yam nkaus thiab. Ces thaum koj ua tau no ces koj cia li mus txiav, ces thaum koj mus txiav tiag tiag ntawm daim ntaub los yog lub tsho, ces koj txiav raws kiag cov kab koj phwaj no yom. Ces sab nrab qaum no no ces koj phwaj yog 2 xees ne yom, phwaj 2 xees ntawm qhov koj yuav nim no xaws los na. Vim tias kuv ua cov phua nrab qaum. Yog koj tsis phua no ces koj cia li tais kiag nruab nrab thaum koj teb daim ntaub na, koj muab tais kiag nruab nrab quav nruab nrab ces koj cia li yuav kiag li no kiag na. Yog tias koj phua no ces koj phua ces koj yuav tau phwaj 2 xees no, koj phua koj xaws los thiaj li yom. Tab sis thaum zoo no no ces yog tias koj tsis muab tus maib kooj coj los tso qhov no na, ces koj ua dab los ces tsis zoo hnav na, ces koj yuav tau siv tus maib kooj peb thiaj thiaj tiab no yom. Tus maib kooj zoo li kuv tus no na, kuv muab koob tso zeb no ces xyov nej puas pom yom, tab sis tus maib kooj no na ces vim tias kuv kuj tsis muaj sij hawm ntau ces kuv los qhia nej me ntsis xwb. Ces nej muab tso yav no yog yav ncaj ncaj na yom, ces nej muab tso puab rau pem lub xub pwg na, nej muab tso puab rau pem lub xub pwg. Thaum kuv ua noj ua tuas yaj nej saib xwb, thaum twg kuv los kos tiag tiag kuv mam li los kos rau nej saib os. Ces no no yog kuv tseem los qhia nej thej thiab kuv los qhia nej ua yom, ces nej tso kiag qhov ncaj ncaj rau pem ntawm qhov no, nej txhob au txoj kab tom nej phwaj, nej au txoj tiag tiag na, ces nej tso los ces nej yuav tsum tso es kooj kom nws zoo nkauj na yom. Los txog qhov no yog piv txwv tias los txog kooj qhov ncaj ncaj no na, ncaj ces los txog no ces yog piv txwv tias tus maib nkhaus mus tom no na, ces nej ho tig qhov ncaj ncaj rov qab los rau pem no tau. Ho yog tias nyob ntawm ib txhia tsho koj khij koj ua seb poob rau qhov twg ncaj cas ces koj ua ntawd yom. Ces koj txhob au kiag tus maib raws ib yam ntawd tag nrho los tsam qhov no loj dhau ces koj xaws los tsis haum. Koj yuav tsum pub qhov no rau no na, pab mas li 2 xees tej xwb na. 2 xees los yog tias heev kawg nkaus los yog 2 xees 5 ntawd xwb. Qhov khoob khoob no na yom, nyob ntawm koj thej koj paub tias thaum koj ua ntev ntev los ces koj yeej paub tias lub tsho ntawd koj yuav ua li cas li cas na, ces kuv cia li tso maib kiag xwb los yeej zoo li os. Yog piv txwv tias lawv nyiam hnav ntshis na yom, lawv nyiam hnav ntshis ntawm nraub qaum ces koj mam li mus no rau pem no 9 los tau, 10 tau, 11 los tau, nyob ntawm es tus nyiam hnav ntshis ntev ntshis luv, tab sis pom koj tib ces 8 thiab 9 thiab 10 ntawd. Ces 10 xees na, ces mus no rau pem no ces koj maim no ces thaum koj xaws ces koj xaws pem no los cob no ces koj muab nws nyam mus nyam los kom nws tsis txhob ntshis ces koj tso tseg no ces koj mam ua qab koob sib sib los nram no ces thaum ua tau los ces koj mam li rhuav tawm qhov no na. Ho yog tias cov tsis nyiam es ntshis nraub qaum no ces koj cia li teb xaws tag nrho los ces thaum koj xaws tau los ces koj quav kiag xwb no. Yog kuv teb rau nej thiab kuv kev teb kev piav nej kom nej nkag siab txog yom. Ces sab xub ntiag no ces thaum peb ua tag no peb twb ua tau no ces peb mam li phwaj. Thaum peb xaws peb yeej phwaj thiab tab sis kuv maj dhau kuv tsis nco qab phwaj nej na yom. Ces thaum yus ua tau no yus mam phwaj los yeej ib yam nkaus. Ces nws phwaj 1 xees 5, phwaj 0.5 los tau, 1 xees los tau, sab xub ntiag no. Ces nej phwaj ib txoj kab no vim tias peb yuav nruab khawm nruab tooj rau sab xub ntiag no ces peb yuav tau nim no ua li no na yom. Ces peb ua li no ces thaum peb txiav ces peb txiav txoj kab peb phwaj sab tom no, txhob txiav txoj yuav tiag na. Ces ncig lub tsho ces no lub qho na ces peb yeej kos zoo zoo tag no na ces peb yeej txiav cov phwaj no, cov phwaj no ces lub qho no ces koj txiav kiag txoj kab koj kos no, ces mam li txiav raws txoj kab sab nraud, txhob txiav txoj hauv. Ces sab ntawm qhov tso no los peb yeej khij tau zoo no ces peb yeej txiav raws kiag no, raws nraum ntug no los tag nrho yom. No ces peb cia tau lub tsho ces peb cia coj mus teb mus xwb ces kuv kuj qhia nej me no ua ntej yom, ces thaum twg kuv muaj sij hawm kuv mam los kos tiag tiag rau nej na. Vim tias no yog ab thib npais, piv txwv tias zoo li koj mus kawm thawj hnub lawv tseem ab thib npais rau koj kom koj nkag nkag siab txog lub qau tsho tias koj yuav nqis li cas koj yuav mus li cas tag na yom. Ces koj mam li los kos na ces thawj hnub koj mus ces koj yeej tau mus lawv ab thib npais rau koj xwb. Ces koj yeej tseem tsis tau xaws, yog cov tsis nkag siab zoo, ho yog cov nkag siab zoo ces ib pliag ib ob xuab moos ces koj nkag siab ces koj cia li mus teb kiag txiav kiag xwb los yeej yooj yim xwb na yom. Ces kuv tsuas los ab thib npais me no rau nej no xwb yom. Ces kuv rho tes kos ces nej tsis paub nws txhob xav cas na. Tseem ua li no rau nej saib khij mus khij los kom nej nkag siab xwb. Ces li no xwb na, ua tsaug ntau rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas los saib kuv daim clip no thiab los koom kuv na. Cov tsis tau tiv tam los pab tiv tam kuv thiab, thaum kuv tso lwm clip los los thiaj li pom na yom. Ces nyob zoo txhua leej txhua tus.